adorkar nei, ador kesun nei. Itum akorte atum areng isu. Non itum sodet non amat te malo dak sina langji. Dei, lalo. Ante pini itum asa Tuliram Ronghang atum mo pen pulo itum akorte ta. Bang ne itum MLA tebok he pini Umpaveng anchot kevang hai non itum rat angno nangthan hailo ma. Border dang helo nangtum isi arni pu. Nangtum ke MLA kali. Pini Kaibong Nopak cholongle pu komatsi akavar. Pini netum Kaibong Nopak cholongle cholongle kedun ase. Kam choklem ma bode ase. Ante lahelo. Ne isi kepuji ke. Ipolo. Rupsing Teron pini dak lang hai heta no itum athengno. Meghalaya. Sorsa ta kepathe ta itum lo. La ba itum chini nangji apot. Netum si nangkepathe apot. Netum nangtum aphan nangpasun un pu bang ilitum along ining cherot khut nangji. Kopi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council atum itum aphan nangkelang pangkre avelo. Nanglangledet ta laphan pahai lethot nangpipedet ta laphan nangpahai lethot ma nanglangrop lo. Lasi itum nangmek prang nang. Nang ne gaya so ko ne MP MLA ko nang ne. Nang chingvai et kopi ko itum council ko nang ne. Second lalo. Karbi Anglong kachari pon akethe keding atum. Komat ne jongsi alanglitum aphan kejongdun do. Kap Karbi Anglong. Komat ne Karbi Anglong si alanglitum aphan kejongdun do pulote kether kehap. Ahem arit idam edik ta ther the. Ta la asu ya, hoi, asu nanglelo pulote, ano ingthong det, amek avedet, titi bang la Karbi Lo Charli Asong pen sodak pen aling aphan pinrem lo. Lapen abang ke ajat lo, kopu lapen ne, kopine chudit rak amat pen abang ke meeting nanghanglo apot. Pen abang ke nelitum ta dunpo, nanglitum nangkachetoidun, dak pen abang kethom nangdunpo apot. Itum chingki chethan dunpo nanglitum apharman, adui hoi apharman. Halabangso kachingvai along jongsi ilitum arat aphan ani nangpangsam thekthe, ilitum aphan, ilitum akari nangpapleng thekthe pulo tangte, ilitum pini ladak kachingrum bang pharo apot penap, penapdik itum suri suri amung chip chingrumsi council aphan ang-i pavang rup chesong. Nanglitum aphan nangjaponji, lapen nanglitum aphan man, kaiketa nelitum aphan arjap thipji pu nanglitum aphan lapchak nangchipisi, neli laphi tolo. Kardom. Pini, ilitum ili methang ahem along, risim chi-ot nangkrai, kachingvai nang abang jasemet ta ningje. Hem along anta itum kaphere nang mena ok chunghur an. Laso abang ke itum ning dukpiklo neli sitame. Lapen Karbi Anglong adui ahoi. Tapat le punoi, Am-i le punon, Khanduli le punon. La nanglitum karjap thip apotsi pini Karbi Anglong dobom chalo neli pu ke. Nanglitum laso kachesong abang ke ington nangne. Longle le kavelo pulote hem kekim athai avelo. Hem le kekim athai kavelo pulote Karbi akhei kevirlo. Tomon along hem kevirlo. Lasi pini abang ke ajahak atum pu tahai, neliphan nangpu tahai, lake pini politics alam nangje thorlo pu, politics alam kali. Alam amasi political issue pen apotsi politics alam ta ningje nangkoklo rat atum. Lake komat ne hem chingvai vongbong lake chunji akam kali, lake banghini tot phrong akam kali lake. Politics a, political issue pen apotsi longri longpat boundary kacherai ke lake equally responsible ke la Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke Assam Sorkar ini. Seta pini lahai abangphu atum pini dak nangvangpipedet abang ke ning dukpik deke. Neliphan aning nang-oi lak tai. Seta neli ahok alam si kaningje, lapen neli ahok alam patung tuk te. Pini KSA atum le, ahokpet ke nelitum le KSA atum le pini dak, la nangkachingvai ram ning kali dak ason apot. Nelitum abang ke, alangtum aphan thandok. Keklem nangji aphan ke itum paklem nang pusi election kapathurlo, anut anut aphan ta itum ke MP MLA kaselamlo. Seta, pini halatum abang ke vangthu haihe, netum si vangthu nangji ta. Karbi atum kesung abang ke nangchechar chetang. Lasi pini dak kedo-an atum aphan kachiningri lahelo. Nanglitum aphan neli ingsamjin pen kachiningri kang lahelo. Ilitum ining kipung ahut pu amat kali, ili kalanglang ilitum klem tabret abang nangne. Itum madutin ta India kachari aron alo athak kedo ne, laso aron alo atengsi itum nang. Lasi itum ninghang aling klem tap klem phru amat si netum ke lapulo pu amat itum ke mo ke nopak sovak arti choho akam abang itum ke klem nangne. Lasi nelitum KSA atum ke nangarjapdun thibi nangtum mathari. Nelitum pan kahelo pen neli ta keduk thektik oso. Ne hem keplang amonit kali, lasi neli ta pan ajir keding setame nangledun ter, seta neli kejut kalilang aso apot ke arnisi vel kejutji kali apotsi pini nangledun unlo lapen nangledun verji aphansi neli chesik. Lapen pini abangke, ilitum kadokave aphan ta neli pachini kangtung ke lahelo. Assam along tribal pu Karbi det kali. Kaprek kaprek Boro atum do, Mising atum do, Tiwa atum do. Halatum pen sitame nelitum chingvai longlo, Assam ke chingvailo, parnisi Bodoland alongsi chingvailo. Je kaprek kaprek a tribal atum ta laso a border along nanglangdun pen nangtum ta to nang ingsai duntha, netum tong kechokche ma, nangtum tong kechokche ma pu, nangtum nang visit dun nangji pu netum chingvai-etlo, chekroi-etlo, lapen dak ka visit along pensi alanglitum tame Karbi atum si kechok pu abangke theklong dakpo pusi neli ning telo. Lasi nelitum non laso arui le un-e sita, laso angbong along sita, laso arui parchet pusitame Assam along pen kedo-an Tribal Student Organization pen netum a President Secretary pen danglok kadokave laso border along nelitum ta chevangpo. Vang pensi pini ke Karbi atum det kali, Assam along kedo-an a tribal ke isivet pu laso ajakong kapaklangji aphan netum vanpo. Halaso along le ilitum kadokave ta chingvai nang, chesai nang. Haladak le rat atum ta chethan dunnoi. Assamese kethek atum ta Assamese pen chethan dunnon, English kethek atum ta English pen than dunnon. Bang akhei atum, tribal hijan seta kaprek akhei atum ta ilitum alam nangpaningje dun hurlo pulotangte, Assam along ta 30 lakhs ose tribal akhei atum dopik, halatum jongsi isivet dolo pulote, Meghalaya along ta ongdoi de 10 lakhs vet laso population ta nangphere nangkok itum aphan. Pini ke itum aphan pi pulo, nengdoi chor asonsi nangkeklem, Karbi atum det le lake puma kaprek atum nangdodun klip amatsi Karbi aphan nangphere det. Karbi atum aphan nangpaphereji pulote kaprek atum nangpethurdun pakni kaprek a tribal aphan ke. Hala kapangrum abangke netum lo charli asong atum nangbor-idunpo. Nanglitum pen kadokave atum so kachingsai, kachingvai chingsai a platform netum ta nangchingvaidunpo. Lapen muhet jong isi hini alam abangke lahelo. Ha Diphu kachingvai do pu hala ta isi apart lo, pachingvai along ta padun nang, nelitum ta dunpo. Seta neli kipuji abangke border along chevangve pin kachingvai pulote government atum ta kosonsi presentation pithekpo hadak. MP, MLA, lasi CEM, EM pen danglok neli kachiningri kangtung ke lahelo. Nanglitum vangra adim nanglangtha. Kodaksi pillar atum kephlok thuma, kodaksi kapaheno ma hala nanglitum langlo. Census akitap, 1961 akitap neli long do non ta. Nanglitum jongsi langji pulotangte hadak ke theklong lang. Halaso aningkan pen amatsi itum dak Karbi Anglong aphan ke longle ke nang transfer etlo pu ke hadaksi klangdaklo. 1951 pen. Anpen Meghalaya atum state kelong ke 1970 aningkan lata autonomous state, ha 1972 si separate state kelong. Itum ke 1951. 1951 pen 1952 ke itum council kekimlo. Itum a council kekim ahut si itum aphan ke longle nangphlak etlo. Ha itum ko-an aningkan charidet aphi si Meghalaya atum ke state kelongthu. To thik ase, halaso ahut alteration alam do. Sitame boundary alteration amen pen halabangso ahut kopi apotlo ante hala 1970 ahut latum pi apotlo state kelong ahut laso apot itum alongle pu state government, central government aphan chingvai thekthedet ke latum. Lasi lake chomang atum chokche. Akleng ke 1951 si akleng ma, 1970 lo akleng ke. Akleng ke 1951. 1951 aphan langplot si la 1971 kelong atum amatsi itum alongle pu nangchirai lake, jukti amatsi ave lake, si atum ke kroikre lake. Matha nangne, rong aso atum ta itum, puthe itum pen mo pen hejong, Mirjeng Kro kehai kaningje ason. Itum pen anupak otrai pen kecheng pen itum si attack damji pu alam kali. Seta bang offense onglo pulotangte itum ta kachi defense along, kachirai along jongsi mane aphan akeng patikung pon oi pulotangte halake netum ta kachi save dun amat akeng patikung oilo pu itum mo clarification chipimi. Seta itum mesi chengdam ronglo pulotangte lahelo lam karbo tu pu itum aphan nangpudaji. Lasi apor alam ta do apot nelitum, nanglitum aphan chechakanglo, border visit vangji, kaprek kaprek akhei atum vangji, laso ka visit ahut abangke nanglitum le nangjadunnon kodak kodak ma adim an ke, halaso adim pensi statement papipo, netum det kali kaprek a tribal atum ta paningje nang, nangpathekdun long nang, je Karbi atum ke peace loving akhei, latum ke kangsamji akhei, latum ke chibhong ingtungte, sitame pini komatne a miscreant neli chomang atum aphan, a entire society aphan pupe tha, inut banghini kaheno atum abang nangkeklem alogor along Karbi atum ta labangke chi defense nangkoklo pusi konane konane ke itum ta lam kangtang pen thak nangkoklo pu laso abangke itum government aphan ta pachini thek nangji. Lasi nening thelo, kadokave atum aphan sitame lapen nelitum, nanglitum along kaiketa doverlo, nanglitum kachesong along nelitum ta dolo, lapen nanglitum dotik ke Karbi Anglong ahoi konke pu neli ning thesi neli lamthe tangtonkoklo. Kardom.